Үмүрүтэ садынан күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн бэс ыйын сүүрбэ алтыс күнэ сэргэх сэрэдэ үүннэ. Эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэрини көрөҕүт. Бүгүн аан дойдуга наркотигы утары охсуһар күн. Онон бу куһаҕан дьалыкка ылларымаҥ, олох үтүө өрүтүнэри тутуһуҥ диэн эһигини көрөөччүлэрбин барыгытын ыҥырабын. Оттон өйдөөн көрбүккүт курдук бүгүн Дьокуускай куоракка сүрдээх үчүгэй чаҕылхай күннээх үтүө күн үүннэ. Онон бүгүҥҥү үүммүт күҥҥэ эһиэхэ барыгытыгар үгүс үөрүүлээх түгэннэри, ситиһиилэри эһиэхэ баҕарабыт. Онтон дьэ өрөспүүбүлүкэбит үрдүнэн халлааммыт туруга хайдаҕын сиһилии билигин билсиэҕиҥ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга 14-19 градус сылаас, күнүһүн 20-26 градуска тиийэ куйаас түһүөҕэ. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 12-19, күнүһүн 21-25, соҕуруу улуустарга сарсыарда 8-9 градус, күнүһүн 18-20 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 14-15 градус сылаас, күнүһүн 20-24 градуска тиийэ сылыйыа. Өлүөнэ ылан тардыытынан сарсыарда 18-19, күнүһүн 22-23, арҕаа улуустарга сарсыарда 15-19, күнүс 22-25, Халыман Дигир улуустарыгар бүгүн сарсыарда 17-25, күнүһүн 19-27 градуска тиийэ сылыйыаҕа, Дьааҥыга сарсыарда 16-22, күнүс 20-27, Хотугулар арҕаа улуустарга сарсыарда 7, 22 градус сылаас, күнүһүн 11, 30 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 16 градус сылаас, салгын баттааһына 751 миллиметргэ тэннэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурулуу илинтэн секүндэҕэ 2 метр түргэннээхтик тыал үрэр. Бүгүн күнүс сөҥүү түһэрэ күтүллүбэт. Салгын температурата 23, 25 градус куйаас буолара күтүллэр. Дьонон күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр билиһиннэрбиттэрин да курдук бүгүн биһиэхэ өрөспүүбүлүкэтигэр сүрдээх куйаас күн туруоһу, онтон биллэн турар эһиги айылҕаҕа сынньана барар буоллаххытына тулалыыр эйгэҕэ харыстабыллаахтык сыһыаннаргытын умнумаҥ, онон уот ойуур баһаара турбатын курдук эһи уоту туттарга сэрэхтээх буоларгыт эһигини барыгытын ыҥырабын. Онтон билигин өрөспүүбүлүкэ бу чаастааҕы тиһэх сонуннарын билсиэҕиҥ. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө хастарынан. Дьиэ кэргэн диэн республикатааҕы ийэ хапытаалын ыал хас да оҕото эмтэнэ барар айаныгар туһаныахха сөп буолуоҕа. Правительство маныаха сөптөөх көннөрүүлэр ылынна. Эрдэ итинник быраабы биир эрэ оҕоҕо туһаналлар этэ, санаттахха, хапытаал үрдүк технологическай медицина көмөтө оҥоһуллар сиригэр тиийэргэ, санаторнай эмтэниигэ, медицина реабилитациятыгар итиэннэ төннөн кэлэргэ туһаныллара. От ыйын бастакы күнүттэн коммунальнай өҥөҕө тарыып уларыйыа, быһа холоон республикаҕа орто тарыып икки ыалай түөрт дэһээтэй бырыһыан, ол эбэтэр толору хааччыллыылаах квартираҕа олорор үс оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ икки мөһөөхтөн тахса солкуобайынан үрдүөҕэ. Маныаха күөх төлөҥҥө, уокка, киин ититэр ситимҥэ, итии-тымныы ууга, уотунан дьиэтин ититинэн олорооччуларга тарыып биир тэҥ буолуохтаах. Итини сэргэ республикаҕа уунан хааччыллыыга, ититиигэ чэпчэтии көрүллүөҕэ, бүгүҥҥү туругунан Уһук Илин региоҥҥа коммунальнай өҥөҕө кыра тарыыбынан төлөһөр регионнар ортолоругар Саха сирэ иккис миэстэҕэ сылдьар. Помимо вот межтарифной разницы для населения, которые получают организации коммунального комплекса, то есть получает все население, да, помимо этого есть еще адресная субсидия для граждан, для которых заплатить по кварплату по льготным тарифам тоже составляет затруднения. При этом применяются так называемые стандарты. Основная масса субъектов Российской Федерации применяет стандарты 22% от доходов, вот максимальный стандарт да, должен быть. Мы этот стандарт снизили в свое время до 15%. Саха учуонайдара биһиги дойдубутугар түҥ былыр олорбут дьон сэлии муоһун туһаммыттарын туоһулуур тобохтору буллулар. Дэҥҥэ көстөр артефагы котельнай арыытыгар сиртэн сүрбэ биэстэн биэһэн сантиметр дириҥҥэ хостоотулар. Учуонайдар бэлиэтииллэринэн эрдэ сэлии аһыыларыттан бэлэм оҥоһуктар эрэ көстөллөр этэ. Онон бу булумньу аан бастакы буолар. Дьон туттубут муос тобохторун ааспыт нэдиэлэҕэ Дьокуускайга аҕалбыттара сорҕотун чугастааҕы кэмҥэ тиксэриэхтэрэ. Онон улахан чинчийии үлэтэ саҕаланыаҕа. Итини тэҥэ кыыл уҥуоҕа хаһыс үйэтээҕи буоларын быһаарар үлэ эмиэ барыаҕа. Быйыл Туймаада ыһыаҕа бэс ыйын сүрбэ тохсус, отутус чыһылатыгар ыытыллар. Бу күннэргэ Үс Хатыҥ сиригэр-уотугар ыһыах үөрүүлээх аһыллыытыгар бэлэмнэнии барар. Оттон ыһыах кэмигэр олохтоохтору, ыалдьыттары киэҥ культурнай программа күүтэр. Бу күн сүрбэ үс былаһаакканан сарсыардаттан киэһэ хойукка диэри сүүстэн тахса аралдьытар, сааратар тэрээһин ыытыллыаҕа. Ол иһигэр ыраастаныы сиэрэ-туома, араас күрэхтэһии, кэнсиэрдэр итиэннэ быыстапкалар үлэлиэхтэрэ. Ыһыахпыт уратыта диэн илгэ тардыыта диэн улахан алгыс буолуохтаах ол илгэ тардыыта үс түһүмэхтэн турар. Онон норуот улахан алгыһы ылыахтаах. Онно барытыгар кыттан иһиэхтээх онно. Дьокуускайга Саха сирин норуоттарын сэттис оонньууларын мэтээллэрин сүрэхтээтилэр. Аммаҕа ыытыллар бөдөҥ күрэхтэһиигэ спорт 16 көрүҥүгэр барыта 246 комплект мэтээл оонньонуоҕа. Наҕараадалары Амма өрүс ыраас уутун бэлиэтиир өстүөкүлэттэн оҥордулар, манна металл киллэһиктээх. Оттон мэтээллэри сэргэ оонньуу өссө биир киэргэлинэн талисманнар, сэлиэһинэй, дьэдьэн, уу хааппылата уонна сардаана эбэкки буолаллар. Аҥы киирбит объектар барыта үлэҕэ киирэллэр. Суолтата үрдэ улахан. Уонна бу тутуллубут объектар барыта оттон биллэн туран социально-экономическай сайдыыга Амма улууһун сайдыытыгар улахан оруоллаах. Аҥардас хас сыл иһигэр, түөрт сыл иһигэр үрдээх элбэх үп көрүлүннэ манна. Бүлүү куорат 385 сааһын толору үбүлүөйдээх ыһыаҕын биир бэлиэ тэрээһининэн Бүлүү Боотура күрэхтэһии буолуоҕа. Быйыл алтыс төгүлүн ыытыллар күрэх хаһааҥҥытааҕар да тыҥааһыннаах буолара күүтүллэр. Онуоха тэрийээччилэр Бүлүү бөлөх улуустарыттан биирдии кыттааччыны ыҥырдылар. Инники күөҥҥэ билигин республика күүстээх дэгиттэр спортсменнара Үөһээ Бүлүүттэн Любомир Николаев, Ньурбаттан Владимир Федоров, Бүлүүттэн Николай Николаев сылдьаллар. Ити эрээри соһуччу түмүгү көрдөрүөн сөптөөх уолаттар эмиэ элбэхтэр. Онон АЛРОСА акционернай хампаанньа генеральнай директорын солбуйааччы Юрий Акаемов сыллата туруорар УАЗ Хантер бирииһин иһин сытыы киирсиилэр буолуохтара. Бу күрэхтэһиигэ Бүлүү улууһуттан, Эдьигээнтэн, Кэбээйиттэн, Үөһээ Бүлүүттэн, Ньурбаттан, Мирнэй улууһуттан уонна Ленскэйтэн күүстээх боотурдар биллэрдилэр бэйэлэрин кэлэллэрин. Улахан бириис биллэн турар УАЗ Хантер массыына 2019 сыллааҕы иккис миэстэҕэ 100 тыһыынча уонна последовательно бэһис миэстэҕэ дылы Бүлүү Боотур призердара наградаланыахтара. Участка тахсар сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун көрсүөххэ диэри. Ити курдук республика сүрүн сонуннарын биһиги билсэн аһардыбыт, коллегаларбытыгар махтанабыт. Онтон хас чаас аҥарын ахсын эһиги республика сүрүн сонуннарын көрүн диэн эһигини барыгытын ыҥырабын. Онтон биһи биэрибит WhatsApp нөмерин санатыах баарабын 279 22 62 МТС абонена эһиги манна бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин бүгүн сарсыардыгытыаххытын сөп. Ол курдук бу кэмҥэ киирбит эҕэрдэлэри ааҕан биэриэхпин баҕарабын. Күндү сиэммин Диманы төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибин, эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, дьоллоох олоҕу баҕарабын. Муоматтан эбэҥ Лариса диэн ыыппыттар. Аммаларга уруй-айхал буолуохтун, спартакиадаҕыт буолара чугаһаата, эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын диэн бүгүн хас истээччибит, көрөөччүбүт ыыппыт. Итиэннэ өссө биир эҕэрдэ кэллэ, кыыспытын Нарияны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлээн туран баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, ситиһиилээх үлэни, дьолу, саргыны, сырдыгы, кэрэни. Амма Мээндигититтэн төрөппүттэриҥ бииргэ төрөөбүттэриҥ диэн бүгүн хаста да биһиэхэ бу курдук WhatsApp нөмүрбүтүгэр илдьиттэр кэлбиттэр. Эһиги бэйэҕит эмиэ чугас дьоҥҥут, доҕотторгут бүгүн эмиэ төрөөбүт күннээх буоллахтарына, кинилэргэ анааңҥыт эһиги эмиэ соһуччу бэйэҕит хастарыттан эҕэрдэҕитин ыытыаххытын сөп. WhatsApp нөмүрбүтүгэр билигин биирни көрө олороҥҥут ыытаарыҥ. Онтон биэрэбитин салҕыы ыытабыт. Дойду үрдүнэн биир кэлим экзамени туттарыы түмүктэммитэ. Бэҕэһээҥҥи үөрэнээччилэр билигин дьэ абитуриент диэн үрдүк ааты сүгэннэр бэс син сүрбэһис күнүттэн хаҕалаан дьэ кинилэргэ сүрдээх куйаас күннэр саҕаланнылар. Манна дьэ экзамени туттарыы уопсай балаһыанньата хайдаҕын сиһилии Карина Семенова билиһиннэрэр. Үрдүнэн уопсайга 15 регионтан 54 атын дойдулартан 705 тыһыынча киһи экзамени туттарда. Мантан 6 тыһыынча 729 үөрэнээччитэ биирдиилээн предметтэргэ 100 балга туттарбыта биллэр. Урукку сыллар курдук саамай элбэхтэ талыллыбыт экзамен быйыл эмиэ обществознание буолла. Онтон физика, биология, история, химия уонна информатика. Бастыҥ түмүктэрдээх экзаменнар профильнай математика, история уонна англия тыла. Ааспыт сылларга тэҥнээн көрүү түмүгэр эбиллии географияҕа, информатикаҕа уонна физикаҕа эбит. Уһулуччу үрдүк баллаах үөрэнээччилэр былырыыҥҥыттан 557 киһинэн элбээбиттэр. Икки предметкэ тэҥинэн 100 баллы ылбыт 200 баллаах үөрэнээччи ахсаана 445. Үс предметкэ 100 баллаах оҕо 30, онтон 400 баллаах үөрэнээччи дойду үрдүнэн иккиэлэр. Экспертэр 2022 сыллаахха булгуччулаах экзамен буолаары турара омук тылын оскуоланы бүтэрээччи 10 эрэ бырыһыана талара кэккэ сэрэхэдийиини үөскэтэр диэн бэлиэтииллэр. Онтон Саха сиригэр обществознание эмиэ туттарыы чааһыгар бастакы миэстэҕэ турар уопсайа 3070 үөрэнээччи талбыт. Быйыл 355 үөрэнээччи төлөпүөнү туттан 323 киһитэ шпаргалканы туһанан экзаментан уопсайа 812 үөрэнээччи үүрүллүбүт. Инникитин дойду үрдүнэн биир кэлим экзамеҥҥэ улахан уларыйыы суох. Бэлэмнэнии кинигэлэрэ балаҕан ыйын иннинэ оҥоһуллан бэчээккэ барыахтара диэн иһитиннэрэллэр. Өссө төгүл үтүө сарсыарданнан, эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэрини көрөҕүт, биэрибитин салҕыы Бүгүн сарсыарда биһиэхэ оттон ыалдьыппыт баар буолуоҕа. Бүгүн биһиги сотору кэминэн Ньурба улууһун күндээлэтигэр ыытыллар ыанньыксыттар күрэхтэрин туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Онон интэриэһиргээн, болҕойон олорон биһиги биэрибитин көрүҥ диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Биһиэхэ WhatsApp нөмүтүгэр эҕэрдэлэр салҕыы кэлэллэр. Ол курдук күндү тапталлаах ийэбитин Слепцова Елизавета Дмитриевнаны үбүлүөйдээх төрөөбүт күҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эйиэхэ күндү киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, сиргэ баар бары үтүөнү, кэрэни диэн чугас дьону бу курдук бүгүн хастардаахытын ыыталлар. Итиэннэ Бүлүү дьөккөттөрүгэр саҥа күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ диэбиттэр уонна ситиһиини көрдөрө сутуругу ыыппыттар. Ити курдук бэйэҕит эҕэрдэлэргитин биһи хастарда ыытан иһиҥ, онуттан биһи биэрибитин салҕыы ыытабыт. Биир кэлим эксээмэни туттарыыга муҥутуур 100 баалы ситиспиттэр биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр аҕыйаҕа суохтар. Маннык үрдүк көрдөрүүнү ситиһэн үөрүү өрөгөйүн билбит үөрэнээччилэри кытары Анна Васильева көрсөн кэпсэттэ. Быйылгы биир кэлим экзамени туттарыы таһыма биллэ тупсубута билиннэ. Муҥутуур 100 балга Саха сирин үрдүнэн отуттан тахса оҕо туттарбыт. Холобур, былырыын математика предметигэр икки эрэ оҕо 100 баллы ылбыт буоллаҕына, быйыл республика үөрэҕин министиэрсибэтэ иһитиннэрбитинэн профильнай математикаҕа Саха сирин түөрт үөрэнээччитэ 100 баллы ыллылар. Олор истэригэр Дьокуускайдааҕы республиканскай лиссиэй интернатын бүтэрээччи Мичил Егоров биир кэлим экзамени 100 баллга туттарда. Кини Ньурба улууһуттан төрүттээх эбит. Кыра кылаастан математика предметин олус сөбүлээбит. Уонна оскуоланы бүтэрэрбэр хайаан даҕаны экзамеммин сүүскэ туттарыам диэн санаатын сыал-сорук оҥостубут. Мин бэйэм кыра класстан сылдьан баҕа санаалаах этим. Математика 100 баллылыахтаахпын диэн. Ол гынан баран 11 ср класска киирэн баран бэйэбэр бэйэбэр сыал курдук туруоруммутум. Бу математика профильныйыгар 100 баллылыахтаахпын диэн. Ол гынан баран би хылагылыныытыгар олимпиадаҕа буолар этэ. Илиһин бэлэмнэнэр солом суох этэ. Ол гынан баран алгебра уонна геометрия уруогар сылыбыһа сыттыһыдьыппыт задачаларбытын. Онтон бэйэм бэлэмнэнэн хаалаабытым диэн хаас ортотуттан иин курдук. Мичил бу сайын Санкт-Петербург куоракка программист үөрэҕэр туттарсыан баҕарар. Онтон 100 баллы ылбытын барытын учууталларым сыраларынан ситистим диир, кинилэргэ хас биирдилэригэр махтал тылын тиэрдэр. Бастыгынна махтаныам этэ учууталларбар Анисия Михайловна уонна Мария Нестеровнаҕа кыра кылааска миэхэ математика дьоҕурбун сайыннарбыккытыгар уонна Капиталина Афанасьевнаҕа орто кылааска киирэн ол дьоҕурбун тапталга кубулуппуккутугар онно бу онус онус уонна 11 класс үөрүппүт Илья Гаврильевичка миин көрө харыйа дьуккар махтал Онно махтаныам этэ дьоннорбор, миэхэ ыарахан кэмнэргэ өйөбүл буолбуккутугар уонна табаарыстарбар. Седальшева Таня Нам улууһун Шапошников аатынан Хамаатта орто оскуолатын үөрэнээччитэ. Кини саха тылыгар үрдүк көрдөрүүнү ситистэ. 2018 сылга Дария Ивановна Чиркоева биир кэлим экзамеҥҥа бэлэмнэнэргэ диэн кинигэ таһаартарбыта. Ол кинигэм элбэх оҕоҕо, учууталга даҕаны элбэх туһаны аҕалбыта буолуо дии саныыбын. Мин санаабар, иллэҥнээх буоллун даҕаны наар ааҕа, көрө сылдьыахха наада дии саныыбын. Мин алын кылаастартан араас таһымнаах олимпиадаларга, ааҕыыларга эрдэттэн кыттар этим. Антон тохсус кылааска талар экзамеммар талбытым саха тылынан литературатын. Таня Седальшева экзамена чугаһаатаҕын аайы долгуйара күүһүрэн испит. Оҕолорун 100 баллга туттарар эрэлин сүтэрбэтэх. Быйыл бүтэрбит оҕолорго баҕарыам этэ ситиһиини олох кэнэ артыгар этэҥҥэ үктэнэн сөбүлүүр үөрэххитигэр киирэн ситиһиилээхтик үөрэнэргитигэр уонна дойдугут дьоҥҥут туһугар Үчүгэйдик үөрэниэҕин. Бу курдук оҕолор биир кэлим эксээмэҥҥэ бэлэмнэниигэ эбии репетитор наймыласпакка, сөбүлүүр предметтэригэр билиилэрин сайыннарбыттара, кыһаллыбыттара, олимпиадаларга көхтөөхтүк кыттыбыттара көмөлөспүт. Лена Васильева, Саная Степанова, Андрей Асекритов. Саҥа күн, Дьокуускай. Өссө төгүл үтүө сарны күнү көрөөччүлэрбит. Көрөргө курдук мин илиибэр Сахай Тур диэн ааҕыныстыба туһунан бу информацияны тутан турабын. Ол курдук Сахай Тур туристтар ааҕыныстыба быйыл 10 сыллаах үбүлүөйүн көрсө эһиэхэ анаан ыра сатаан оҥостубут мичээрдэн массыыната сүү диэн акцияны биллэрэр. Бу акция иитинэн сабыс-саҥа Hyundai Solaris диэн массыынаны сүүйэн ылыаххытын сөп итиэннэ үгүс элбэх сыаналаах бириистэр баалар. Ол курдук MacBook Air диэн ноутбук, iPhone XS Max уонна XR диэн маркалаах төлөпүөннэри сүүйэн ылыаххытын сөп. Apple AirPods диэн наушнигы, Apple Watch диэн илии чаһытын итиэннэ морозильнай лаары, уу кутар кулер, онтон да атын үгүс сыаналаах бириистэри сүүйэн ылыаххытын сөп. Өскөтүн эһиги бу акция туһунан интэриэһиргээбит эбит буоллаххытына, sahaitour.com диэн сайтка сиһилии киирэн билсээриҥ. Итиэннэ төлөпүөннээхтэр 8 965 995 19 99. Бу маннык дьоллоох дьоро түгэни мүччү тутума. Хаһааспытын уонна тыа сиригэр кооперация систиэмэтин сайыннарыыга туһуламмыт улахан федеральнай проектар бигэргэннилэр. Ол курдук хороҕор муостааҕы иитэр, бэйэ оҥорон таһаарар продукцияларын атыыга таһаарар дьон бу проекка кыттыаххытын сөп. Көмөнү кимнээх, хантан уонна хайдах ылыахха сөбүн сиһилии Софья Наумова билиһиннэрэр. Бырайыакка саҥа тэриллибит кооперативтар, фермердэр эбэтэр хаһаайыстыба тэринэр сыаллаах биирдиилээн дьон кыттыахтарын сөп. Кинилэр үүт, эт аһы оҥорон таһаарар оборудование, техника ыллахтарына государство ороскуотун уйунар. Иккиһинэн, урукку программаҕа фермер хаһаайыстыбатын тэринэн баран конкурска киирэр буоллаҕына, федеральнай бырайыак иитинэн саҕалыы да илигиттэн чааһынай киһи быһыытынан кыттар кыахтанна. Сүрүн ирдэбилэ кини кыайыылааҕынан билиннэҕинэ, үс нэдиэлэ иһигэр дьарыгын тэриниэхтээх, сыллааҕы соругун туруорунуохтаах. Бырайыак өссө биир уратытынан конкурсу ааспыт киһи хас биирдии 2 мөлүйүөҥҥэ үлэ миэстэтин таһаарыахтаах. Быйыл оттон сүрүн уратыбыт диэн уоннаттан бииринэн буолар крестьянскай хаһаайыстыба бэйэтин хаһаайыстыбатын тэринэригэр уонна сайыннарарыгар диэн көрдүүр сууммата билиҥҥи туругунан 3 мөлүйүөн курдук буолуоҕа. Онтон атын көрүҥмүт диэн эмиэ баар. Ол холобура крестьянскай фермерскай хаһаайыстыба кыттар хаһаайыстыбаттан тэринэригэр уонна но кини 193-тээх федеральнай закоҥҥа олоҕуран ханнык кооперативка чилиэнинэн турарыгар диэн эбии дохуот көрдөрүү, эбии расход көрдөрүөн баҕарар планы биһиэхэ көмө кэмэ 4 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһэри турар. Ол онтон кини 3 мөлүйүөнүн соответственно хаһаайыстыбатын сайыннарарыгар тэринэригэр ыытар, 1 мөлүйүөнүн ханнык кооперативка чилиэнинэн сылдьарыгар онно неделимый фондатыгар биэриэхтээх. Ити биһиги бу үлэлии олорор фермердэри өйүүр программаларбытыттан сүрүн уратата диэн ити буолар. Субсидиялыан баҕалаах дьон тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр сайаапка ыыталлар. Өссө төгүл үтүө сарданнан. Биэриибит ортото этэн аһарбытым курдук Ньурба улууһугар сотору кэминэн ыанньыксыттар күрэхтэр буолаары турар. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии билиһиннэрэ кэллэ. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин кыылы үөлүү племенной кэтэбилгэ, кооперацияҕа уонна дьоҕус хаһаайыстыбаларга департамент салайааччытын хоббияччыта Галина Николаевна Осипова. Галина Николаевна үтүө сарданна. Үтүө сарданна. Галина Николаевна, дьэ бу от ыйын манныгы иккис күннэригэр Ньурба улууһун күндээдэтигэр буолуохтаах тэрээһин туһунан дьэ сиһилии кэпсээҥ эрэ. 2019 сыл саҥатыгар бу тэрээһиннэр былаан быһыытынан бигэргэтилэннэр ыытыллаллар. Ол курдук бу акционернай уопсастыба Күндээдэҕэ бастакы иккис отуйун чыһылаларыгар Кириэс диэн сайылыкка 22 республиканскай ыанньыксыттар күрэхтэрэ ыытыллыаҕа. Уонна бу ынах сүөһүнү иитиигэ чэрчитии программатыгар киирбит хаһаайыстыбалар экономистэригэр уонна булгахтардарыгар семинар ыытыллыаҕа. Онно даҕатан эттэххэ, манна кыайбыт республикаҕа бастаабыт ыанньыксыттар бу атырдьах ыйын бүтүүтэ балаҕан ыйын саҥатыгар Башкортостаҥҥа Уфа куоракка бүтүн Россиятааҕы ыанньыксыттар күрэхтэригэр кыттар быраабылыахтара. Ыанньыксыттар күрэхтэрэ хайдах быһыылаахтык барар экини? Ыанньыксыттар күрэхтэрэ иккилии сыл буола-буола биирдэ ыытыллар. Бу Россия ирдэбилинэн ыытыллар. Быйыл биһиэхэ буолар бастаан отбор курдук, онтон Россияҕа баран кыттабыт. Бу манна оттон Россия биһиги күрэхтэһиибитинэн көрөн биһиги тыабыт хаачыстыбата сайдыытын сыаналыыр уонна бу биһиги ыанньыксыттарбыт бородууксуйабыт хаачыстыбатын эмиэ торумнаан билэн олорор. Онтон ити бу буолаар тура тэрээһиммит кини ыанньыксыттар күрэхтэрин тэҥэ ити экономистар, бухгалтердар семинардара тэҥҥэ буолуоҕа диэтэ. Бу тоҕо ити биир сибээстээхтик кинилэр бииргэ ыытыллаллар? Оттон бу кэнники кэмҥэнэргэ көлүөнэ уларыытыта сүрдээхтик тэтимник түргээтэтэ диэн бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук биһиги хаһаайыстыбаларбытыгар сүрдээх эдэр специалистар, экономистар, зоотехниктар, булгаахтардар кэлэн үлэлээн эрэллэр. Биһиги бу тэрээһиммит бу ыанньыксыттары уонна бу специалистэри сибээстээн кинилэр биир таһымҥа, биир системаҕа үлэлээн үлэ таһаарыылаах буоларыгар уонна бу эдэр специалистарга күүс-көмө инники үлэлэригэр туһалыа диэн тэрилэн санаалаах онолоох ыытан эрэбит. Онуттан манна даҕатан эттэххэ бары норуокка этэбит дии каадыр барытын быһаарар, киниттэн улахан тутулуктаах диэн уопсайынан ону бары билэбит. Ол гынан баран тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар ордук чопчулаан этиэххэ наада. Бу холобура хаһаайыстыба инники былаанын, инники сайдыытын, кэскилин, ороскуотун бүтүннүү ааҕар, суоттуур, учуоттуур биһи экономистэрбититтэн тутулуктаах. Онтон сүөһү аһатыытыттан саҕалаан сүөһүнү технологиятын тутуһан көрүү-истии, кинини удьуордаан иитээһинин тэрээһин бу зоотехник үлэтиттэн тутулуктаах. Онуттан ынах сүөһүтүн бириэмэтигэр буоһатаан доруобай төрүөҕү ылар уонна элбэх төрүөҕү ыларбыт биһиги техника семинатордарбытын тутулуктаах. Онтон дьэ бу бородууксуйабытын оҥорон таһааран ол эбэтэр элбэх үүтү хаачыстыбалаах хаачыстыбалаах эти үүтү ыларбыт уонна кинини таҥастаан атыыга таһааран харчы үп киллэрэн хаһаайыстыбабытыгар биһиги киллэрэн ааҕан суоттаан ороскуоппутун уонна барыспытын ааҕар суоттууртун бу хаамай сүрүн үлэ булгаахтар үлэтэ буолар. Бу хаһаайыстыбаҕа холобура бу үөһэ этиллибит оттон ыанньыксыппыт үлэтэ биһиги кини илиититтэн тутулуктаах бу хаачыстыбалаах үүтү ыаһын ылааһын уонна биир ынахтан үүтү ыамын үрдэтээһин бу ыанньыксыт үлэтин тэрээһиниттэн тутулуктаах. Ол иһин холобура ыанньыксыт ити экономист, зоотехник, техник-осеменатор, булгаактар биир системаҕа, биир таһымҥа уонна бииргэ сөбүлэһэн үлэлээтэхтэринэ үлэлэрэ ордук тахсыылаах буолар уонна оттон хаһаайыстыба инники турукка эрэллээх, кэскиллээх буолар диэн бу сирдэтэн бу тэрээһин ыытыллар. Галика, оттон бу билигин кэмҥэ тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар хобур улахан болҕомто ууруллар буоллаҕа дии. Кадрдары да бэлэмнээһиҥҥэ, тоҕо бэйэҥ этэрин курдук. Уопсайынан бу тыа хаһаайыстыбатыгар кадрынан хааччыллыы билиҥҥи туруга балаһыанньата хайдаҕый? Оттон дьиҥинэн биһиэхэ тыа хаһаайыстыбатын академията үлэлиир, күн сыл аайы уонтан тахсалыы зоотехник, экономист, булгаахтар сыл аайы выпускниктар бааллар, бары үлэлии бараллар. Оттон биллэн турар, билигин оҕо ирдэбилэ араас үрдүк, тыа хаһаайыстыбата ордук хоту улуустарга үрдээх ыарахан, дьиэнэн-уотунан хааччыллыы, онон хаһаайыстыбалар үксүлэр эмиэ кыаҕа суохтар, онон хаччынарын, хамнастарын мыыналлар. Билигин оҕо, ыччат ирдэбилэ сүрдээх үрдүк. Дьиэ-уот көрдүүр, улахан хамнас көрдүүр, ону биэрбэтэхтэринэ үксүлэр аҕыйах сыл үлэлээн баран төннөллөр, уолаттар уһуннук үлэлээбэттэр, үстүү сыл үлэлиэхтэрин сөп. Онон ону ситиһэр сыалтан бу чэбдигирдии программата ылыллан, хамнас көрүллэн, бу үлэ хамнас бара турар ол сыаллаах соруктаах. Ганикантан бу дьэ ыанньыксыттарбыт, уонуттан бу экономистарбыт, бухгалтердарбыт семинардарыгар уопсайынан бу от ыйын хаҕана дьэ Ньурба улууһугар төһө элбэх кыттааччы кэлэрэ былааннанар? Оттон бэҕэһээҥҥи күн туругунан барыта 253 киһи кыттыыны ылар диэн былааннанан турар. Олортон 110-а экономист уонна булгаактар семинарга кыттыахтара, 59 ыанньыксыт кэлэн күрэхтэһиигэ кыттыаҕа. Уоннааҕы уонна оттон бу чэбдигирдии программатыгар киирэн үлэлии олорор хаһаайыстыбалара зоотехниктара, техник-осеменатордара уонна салайааччылара кэлэн кыттыыны ылыахтара. Уонна оттон тэрийээччилэр биһиги бу министерство департаменын үлэһиттэрэ уонна бу бюджетнай тэрилтэбит Саха агропилем уонна консультационный центрбыт үлэһиттэр кыттыахтара. Оттон дьэ ыанньыксыттар күрэхтэригэр сайаапкалар тутуу билигин барар дуу, эбэ хайыы түмүктэннэр? Сайаапка тутааһына бу бэҕэһээҥҥэ диэри бүгүҥҥүнэн түмүктэнэр. Уонна бу хаһаайыстыбалар уже биллэн турар бүгүҥҥү туругунан аҕыйах хаһаайыстыба хаалла. Оттон биллэн турар тыа дьоно дояркалар билигин үлэлэрин быраҕаннар бараллар эмиэ уустуктардаах. Ол иһин бэйэ-бэйэлэрин солбуйсан, иннинэн кыратык араспаанньалара, ааттара-суоллара эрэ уларыйар. Онно сайаапкалар бааллар. Галина Николаевна, бүгүн хастыбиһэ кытыгар махтанабын. Оттон бу буолар турар семинарбыт, онтон ыанньыксыттар күрэхтэріттэн жаһаамай мээнэх барылох көрөргө даҕаны интэриэһинэй буолуо. Ыанньыксыттар күрэхтэр, онон бу күрэхтэр барыта ситиһиилээхтик аһаларга биһи баҕарабыт. Дьугутугаттан дьэ сотору кэминэн от ыйын саҕана Ньурба улууһун күндээлэтигэр өрөспүүбүлүкэ бастыҥ ыанньыксыттара итиэннэ экономистар бухгалтера түмсэннэр дьэ тыа хаһаайыстыбатын салаатын сайдар кэскилин туһунан сиһилии кэпсэтиэхтэрэ. Онтон дьэ үрдүк үөрэххэ туттарсыы туһунан сиһилии кэлэр сюжеттан көрүөҕүҥ. Бэс ыйын сүүрбэһис күнүттэн үөрэххэ тутар хамыыһыйа үлэтин саҕалаары турар 2019 сүүрбэ сылларга дойду үрдүнэн бакалаврга уонна специалитетка 390 тыһыынча бюджетнай миэстэ баара биллэр. Туттарсыы быраабылата уруккутун курдук хаалла, биэс араас үрдүк үөрэххэ, үстүү үөрэххэ туттарыан сөп. Цифровизацияҕа сыһыаннаах идэлэргэ быйыл миэстэ элбээтэ манна сүрүннээн компьютер эрэ чааһыгар буолбакка, бары инженернэй уонна техническэй үөрэхтэри хаптылар. Ааспыт сылларга абитуриеннар сервис, экономика, менеджмент уонна юрист идэлэригэр хото туттарсар эбит буоллахтарына, быйыл бу үөрэхтэргэ наадыйыы кыччаабыт. Онтон чинчийии түмүгүнэн үөрэх кэннэ үлэ булуутун чааһыгар медицина идэтигэр үөрэммит устудьуоннар күчүмэҕи көрсүбэккэ тута үлэ булаллара биллэр эбит. Үлэ ырыынагын кэтээн көрүүлэрин түмүгүнэн билигин урбанистика ол эбэтэр куорат систиэмэтин сайыннарыыга туһуламмыт программалар инники күөҥҥэ тахсан эрэллэр. Манна исписэлиис аҕыйах диэн бэлиэтээбиттэр. Ол туһуттан үрдүк үөрэх кыһалара программаларын холбоон тэҥҥэ үлэлиир сөбүлэҥин түһэрсибиттэр. Биир кэлим экзамен түмүгүттэн ураты творческай уонна профессиональнай экзаменнэр эмиэ бааллар. Онтон биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеппытыгар быйыл бакалаврга уонна специалитетка 2388 бюджетнай миэстэ, онтон магистратураҕа туттарсааччыларга 592 миэстэ көрүллүбүт. Саамай элбэх 245 бюджетнай миэстэлээх медицинскэй институт буолар. Университетка тоҕус саҥа ординатура салаата арыллар. Маны таһынан дойду үрдүнээҕи олимпиадаларга бастаабыт, миэстэлэспит уонна биир кэлим экзаменнэригэр аҕыс уонтан үрдүк баалы ылбыт абитуриеннарга балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн 10 тыһыынча суумалаах эбии стипендия көрүллэр буолуоҕа. Үөрэххэ туттарсыы кэмигэр тыаттан сылдьар абитуриеннар бэс ыйын сүүрбэһис күнүттэн атырдьах ыйын онус күнүгэр диэри университет уопсайдарыгар олоруохтарын сөп. Бу кыах Дьокуускайга эрэ буолбакка, Миирнэйдээҕи уонна Анадырдааҕы филиаллары эмиэ таарыйар. WhatsApp нөмүтэр дьиттэ кэлэллэр курдук Бэрдьигэстээх улуустааҕы гимназиятын онус кылааһын кылааһын улуустааҕы бастыҥ кылаас күрэххэ кыайбыттарынан эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Итиэннэ улахан сиэминэн Андрюша Николаевы чаҕылы төрөөбүт күҥүнэн итии-истинник төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибин. Эҕэрдэни кытары эһээҥ диэн бүгүн ассыада бу курдук дьиттэрин тыллар. Күн ахсын биһиэхэ дьиттэргитин ыытар буолаарыҥ. Манан биһиги сарсыардааҥы сахалы таһааран түмүктүүбүт. Эһиэхэ үүммүт күҥҥэ барыгытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Дьоллоох-соргулаах буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.